Pamiarsa, penyakit demam berdarah kantun nglimbak tur nglahlahin krama Buleleng. Rauh mangkin kauningin 10 krama Desa Panji Anom sane keni pinyungkan legu Aedes aegypti. Samian baga krama ring Desa Panji Anom sagilik saguluk masikian antuk nambakin panglalah legu Aedes aegypti sane kapimpin langsung perbekel I Nyoman Mustanda. Tios ngresikang wewidangan desa taler kamargiang fogging ring sajeroning nes panglimbakan legu ring Desa Panji Anom. Pamekas ring pamargin fogging puniki perbekel nunas wantuan Dokter Caput pinaka tokoh masyarakat sane dikilis pisan nampenin panglalah DBD ring desannyane. Juga menghimbau kepada masyarakat bagaimana dengan setelah proses fogging dilakukan, kembali peduli dengan lingkungan, biar penyakit atau jentik-jentik nyamuk niki tidak lagi berkembang. Penampen Dokter Caput taler katampenin becik saking kramane miwah perbekel Desa Panji Anom, I Nyoman Mustanda, sane kalaksanayang ring Banjar Dinas Abasan Desa irika. Kita, kedatangan kita ini bisa mencegah untuk meluasnya penyakit demam berdarah yang saat ini sedang terjadi di wilayah Desa Panji Anom ini. Parikrama sosial miwah kemanusiaan sane katah pisan kalaksanayang olih Dokter Caput sampun mamargi daweg 5 warsane lintang tur kaulengang majeng krama kantos ring pedalaman ring wewidangan Buleleng. Yesri Yuli, Bali TV.